Umugambwe w'abadasigana Ipona wemeza ko amatora y'abashinga amateka n'abagize inama za komine ari inkinamico. Olivier Nkurunziza arongoye umugambwe avuga ko naho umukuru w'igihugu yari yijeje abarundi ko ayo matora azogenda neza yaranzwe n'utunenge tutari duke. Umunyepolitike akemeza kandi ko umugambwe uzovuga uhagaze inyuma y'umunano n'abafashanya mu burongozi bw'umugambwe. Kurikira Olivier Nkurunziza arongoye umugambwe w'abadasigana Ipona. Umugambwe w'abadasigana Iprona uraneguye n'inguvu zawo zose itunganywa ribi ririmwo ubusuma kandi bweruye byaranze amatora yo kwa gatanu ruheshi 2025 mu gihugu cose. Ivyabaye n'indengera butungane kandi biciye kubiri n'ingendo y'ibwirizwa shingiro y'u Burundi mbere na demokrasi. Mu vyabaye bihambaye kuzuza amasanduku y'amajwi imbere y'uko amatora atangura, ukwivanga kugwaruka buri mugambwe uri butegetsi imbonerakure mu bibanza by'amatora aho bategeka abatora indimero batorako bakabatera ubwoba, kwirukana ku nguvu inderetsi zacu n'abari basigaye babirukanye hageze guharura, kandi ntibari bafise uburenganzira bwo guhinyuza ivyo basomye ko ari byo. Iterabwoba ku batora mbere bakanabaherekeza gushika mu kazu k'amatora bakabategeka naho bategerezwa gutora, gusinyisha ku nguvu igipapuro c'icegeranyo c'amatora kandi amatora ataraba mu bibanza bimwe bimwe vy'amatora, kwaka ku nguvu amakarata y'amatora kugira babatorere ivyo bipfuza. Kubw'ivyo amatora yo kwa gatanu ruheshi 2025 yabaye inkinamico naho umukuru w'igihugu yari yatwijeje tariki 9 Rusama 2025 kwazogenda neza. Ako kamaramaza kabaye mu ntara zose, amakomine nka yose, imitumba nka yose, kandi vyabaye kumwe hose nk'ivyari vyateguwe. Dufatiye kuri ivyo vyose, umugambwe w'abadasigana uteye akamo abarundi bose kuguma batekanye no guha umwanya ababijejwe kubandanya bakurikirana ico kibazo. Ubutegetsi n'ubutungane kurekura abanywanyi bacu bapfunzwe ataco bazira. Umugambwe w'abadasigana Iprona umenyesheje abanywanyi bawo ko uzovuga aho uhagaze mu misi mike iri imbere, ubanje kugira inama n'inzego zibijejwe kugira haboneke icegeranyo kirimwo ivyabaye vyose atagisigaye inyuma. Olivier Nkurunziza arongoye umugambwe w'abadasigana Ipona n'umugambwe CDP unegura ko amatora y'abashinga amateka n'abajenama ba komine yaranzwe n'ubusuma. Anise niyo nkuru arongoye umugambwe atanga akarorero ka bamwe mu barorezi bari mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi birukanwa, abandi bakabi mu rupapuro rwanditse kuko amatora yagenze, hamwe n'abatorera abandi babanje kubatera ubwoba. Anise niyo nkuru akavuga ko uwo mugambwe bariyamiriza ibiharuro bizova muri ayo matora, agasaba ishirahamwe mpuzamakunguni n'ayandi mashirahamwe mpuzamakungu ko atokwemera ibizoyavamwo. Umugambwe w'inserukaruka wa CDP waraye ubabajwe cane n'ubusuma bwaranze aya matora yarayabaye. Umugambwe CDP uriyamirije wivuye inyuma iyo nkinamico ngo n'amatora. Habaye ukwirukana abareretse b'amatora barugitswe n'iyindi migambwe, kugeza aho mu buzu bwinshi bw'amatora hasigarayo abaserukira umugambwe uri ku butegetsi gusa, n'abagumyeyo ku murango hageze yuko baharura amajwi barabasohoye bose. Ivyo vyabaye mu ntara nyinshi za kera zigize Uburundi. Gukoresha iterabwoba n'igikenye mu gutorera abinjiye mu buzu bw'amatora, hari naho ugiye gutora yagenda asanga baheje gushaka igikumu bakamuha ngo genda ushire mu gasandugu, akagenda agatererayo. Uvyanse bagushaka iterabwoba rwo gukubita ugakubitwa. Kwaka makete agena abareretsi b'imigambwe kugira ngo ntibaronke uburenganzira bwo kwinjira mu buzu bw'amatora. Ikindi cabaye ni ukwemerera abatorera abandi bakoresheje amakarata menshi, ugasanga umuntu umwe aje gutorera abantu batanu canke batandatu. Ikindi naco nico kwima abareretsi b'imigambwe urupapuro rwanditseko uko amatora yagenze F2. Biraboneka rero ko ingingo nyinshi zijanye no kubahiriza agateka k'umunyagihugu azi yuko azorongorwa n'abo yitoreye, izo ngingo zahonyanzwe. Abanywanyi b'iyindi migambwe. imigambwe barafungiwe ubusa. Carazira yuko uvuga yuko ibiriko biraba atari vyiza. Umugambwe w'inserukaruka mu CDP ubaye uriyamiriza ibiharuro bizovugwa n'umugwi CENI ngo bivuye mu matora, kuko ayo matora yabaye si amatora nyezina, ni inkinamico y'amatora. Umugambwe w'inserukaruka mu CDP ukaba usavye ushimitse ishirahamwe mpuzamakungu ONU, ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika UA, ishirahamwe ry'ibihugu vyo mu buseruko EAC, ishirahamwe ry'ibihugu vya Buraya, eka n'ibindi bihugu vyose bicuditse n'Uburundi ko bitokwemera ibizova muri aya matora. Anise niyo nkuru arongoye umugambwe CDP, umugambwe CNDD FDD uvuga ko ushimishwa nuko amatora yagenze kandi ko bafite icyizere cyo gutahukana intsinzi muri yo. Kubijanye n'utunenge bivugwa ko twayabayemwo, Reverien Ndikuri umunyamabanga mukuru we mugambwe mu kiganiro n'amesha makuru kuri wa gatandatu aremeza ko tutabuze, ariko akanegura ababivuga atacemezo bafise, asaba abahiganywe kumva ko amatora ari urukino utsinzwe badatsindaho, agasaba n'ufisa kangonongono kwitura inzego zibijejwe. Kurikira Reverien Ndikuriyo. Twarasabye tugitangura itariki 9 z'ukwezi kwa 5 ko botsinda CNDD-FDD, kandi Imana yabikoze. Je ndababwije ukuri, ico cyo caravuye mu gutsinda cya twatsinze. Je kumenya gusa ni kubitigira ibingahe, kubera siko tubijejwe ni umugwi CENI nibuza guteranya hamwe kuti burya rero vyameze neza, babagumyabanga babibandanirije bapanga karere. Uko bigenda kose utsinzwe utubwira watsinze ukamufesita, ngira murabona ko baramukanya. Ibi tuko turajana mu bya politiki nk'umupira, ibi bintu bisanzwe. Tunenge nitwobura mugasi tunenge tuvuga tuti tunahatarisha uchaguzi wowe, usanga ari akantu kamwe torera abandi. Je nije ndabijejwe none umuntu nimba harimo gutoreranira ivyo yanda mugaye. Ico navuze uwo bafashe ku nguvu uzana gutore nagende, kuko muri bureau de vote abantu bose barazinanye, sindi nko mu gisagara gusa. Bureau de vote mwese muzinanye. Rero muri bureau de vote nihagira uvuga ati muhungu wanda bacikure yanyatse ikarata antorera ku nguvu, umuntu individu amwandika izina, kuko barazinanye muri bureau de vote. Kiretse mu gisagara, kubera mu gisagara hari abiyandikishije bamwe ari abatagisi y'imoto bamwe bagira mobilité, abandi batagira na residence nyene izwi n'amategeko. Ku gasago turazinanye twese, nihagira uvuga ati umuhungu wa naka niwe yabwiye iki niki niki, niwe yanyatse ikaratasi arantorera, cyo kuraba yavuge ibiro n'inimero z'ibiro vy'itora. Abidoga utunenge observateur batinjira imbonera kure, nibarekuza baravuga amajambo yagira muri seni kwitwara, bavuge bati kuri biro ibi niho unaka bamujije imbonera kure. Ibi bintu vy'imbonera kure ntibasubira no kuzarahipfa hehe. Imbonera kure zarigishijwe ubu n'agacerere mu gihugu. Imbonera kure zo kwagira muri kadiri kari muvukana yakwitwara ku iradiyo zana FDD turabuzisa turabiko bisa, hanyuma dusanze bidasa tuvuge uti ninda fise fake, ninda fise.